Banda di hecho ku ta bon pa nos sigui informá e nos grandinan ku si bo ta sufri di un malesa króniko, en prinsipio lo bo no tin ku paga pa e remedi si bo dòkter, bo spesialista ta indiká esaki. Mi no sa presis kon, mi no sa si ta via un kodifikashon riba e reseta òf ta mediante di un karta, kaminda ku ta indiká ku abo ta haya e remedi aki por nada. Dus esei ta un kos ku komo frakshon dia nan a introdusí e lista positivo, nos a urgi gobièrnu pa perkurá pa esaki. Ami tin hasta un ora ku e lei a bin sinta aki den òf e kambio a bin sinta aki den, komo parlamentario bo tin e derecho pa reakshoná. Mi a reakshoná i kaminda mi a urgi no solamente esei, dus ku nos no por perhudiká esnan ku mester di e remedi aki, pasobra on the long run e ta bai kosta nos mas plaka si nan bai disidí di no paga pa e remedi i usa nan plaka pa algu otro. Dus esei tabata un i e tempu ei m'a introdusí tambe òf m'a pidi gobièrnu introdusí un sociale vangnet, ta pa esnan di hendenan di ménos rekurso, pa nan tampoko no gai den e gap ku nan no por kubri e remedinan ku nan lo mester na e momento ei pa por garantisá ku nan ta keda mantené un kalidat di bida haltu. Kort, nos a papia hopi awe riba diferente tereno pa loke ta trata opa, nan tin hopi preokupashon. Nan kier sigui bay papia ku gobièrnu tokante gelijk bedrag riba shi premi. Tambe e parti di por ta oumento di e penshun mediante di reparatietoeslag, kaminda ku nan tin por ta sierto reserva pa loke ta trata e tereno ei. Ta un kos ku nan lo tin ku kombersá mi ta kere ku gobièrnu. Nos komo parlamentario por vosiferá si loke a keda komentá na nos, pero mi ta kere ta bon pa meskos ku anos a invitá nan, tabata tin e rondanan di konsulta, pero pa e sintamentu na mesa, no solamente den parlamento pero tambe den gobièrnu, tuma lugá ku stakeholders na base mas struktural i sigui traha na na alivio, bienestar di e grupo aki. Anto un kos ku mi a pidi, ku mi ta kere òf nan a pidi i ku sigur ami lo bai traha riba dje ta parti di aktividat pa nos grandinan. Ta ripará ku falta di konosementu kiko tur di aktividatnan ku ta tuma lugá pasobra nan ta hopi. Anto pa buska un manera pa hasi esakinan mas konosí, intensivá e partisipashon di e grandinan na esaki i mi ta kere bira ora tambe pa bin un evaluashon ku si loke tin na aktividat ta loke ta e nesesidat di nos grandinan. Bo ta komprende ki mi ke men? Dus por ta loke ta keda ofresí no ta loke ta e nesesidat di e grupo. Dus esei ta algu ku mi ta bai tuma komo ta bisa komo un tarea adishonal. Pero bon reunion, por ta e mester ta un tiki mas largu, pero un bon reunion mi ta kere ta inisio di un relashon pa e periodo nos dilanti, pasobra mi ta kere awor ku bo ta den banki di parlamentario di oposishon. Bo grado di vigilancia ta bira mas halto en di zin van cu bo ta haya menos informacion cu ora bo ta traha sosteniendo e gobierno cu ta na mando. Pero ami ta kere loke nos tin cu keda para riba dje cu tur decision cu ta wordo tuma mester ta responsablemente tuma e mester ta bista cu pa futuro no ta crea ningun problema. Y di tres ami ta kere ku nos tin ku bai traha a base di prioridat. Pasobra ta un lista di deseo tin, di krítika tin, di anto mi ta kere ku no ta tur lo por keda atendí mesun lihé na mes momento, ta tin ku bai traha a base di lista di prioridat i esaki ta konta riba tur tur tereno. Anto einan mi ta kere komo parlamentario ta unda ami ke bai perkurá pa vigilá. I ta skerpi den mi preguntanan i garantisá ku e espasio finansiero ku nos a a krea na e momentonan aki sea usá responsablemente i ku nos no ta bai haña nos den un situashon di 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 debe ku manera ta bisa sin e plaka pa pag'é i dañando nos stabilidat ku nos mester na pais.